Dritt ausgegurtet, Richtung gemacht, Ascot ziehen, ja, Jerle. Ascot. Und Mail. Bock ja, war mir sehr bär. Sind noch nichts weg. Bock. Miss tuli mulle täna. Just umbes 15 Minuten tagasi. Tundub väike. Mõtlete, et mis siin sees küll võib olla. No aga vaatame järgi. Kõigepealt tuleb välja mõelda, kust kohast me üldse sisse saame. Ma arvan, et kuskilt siit näiteks. Võibolla. Vähemalt on korralikult kinni pandud, niimoodi, et keegi siia ligi ei saaks. Nii, teise pool on tõenäoliselt ka. Tundub enam-vähem korralikult pakitud. Nii. Ja nii see ongi. Ta-da-da. Nii. Vaatame lähemalt. Kõvasti mullikilet. Nii. Ja vaatame, mis siin on. Nagu te näha võite, siis on siin minu uus kaamera, mille läätse katte paraku ei pea korralikult kinni. Ja. Nii. Võtame siis selle käpi pealt ära. Tegemist on siis Canon PowerShot S3-ga, millel on pildistabilisaator ja 6 megapikslit resolutsiooni või kvaliteeti, mida iganes. 12-kordne optiline zoom, manuaalne fookus, makro, kõlar, stereo mikrofon. See peaks olema valgustus. Nii, siin on meil patareipei. Patarei siit sees ei ole. Pole ka ime. Meil on siin igasugused boardid. Meil on arvutiga ühendamise võimalus ja 7,4 volti laadja, mis peaks olema mul täpselt samasugune nagu minu Canoni videokaamera oma. Jep. Okei, see on 8,4 volti. Aga põhipõtteliselt on ta sama. Mis sellelgi? Nii. Nii, teisest poolest me rääksime. Meil on hästi väike kahetoolin LCD, mis keerab ennast 270 graadi. Nii. Ühes suunas. Meil on funktsioon, meil on ISO, meil on S. See on tõenäoliselt printimise jaoks. Nii paistab see sinine asjandus seal. Meil on see asi. Meil on viewfinder, mis on digitaalne muidugi. Nii. Mälukaart läheb meil siia. Ja sees on 4-gigabaitine mälukaart. Mis on päris hea, sest siis ma ei pea oma mälukaarti võtma. Ja tegemist on Dein Elec mingi X-firma 4-gigabainine High Capacity SD mälukaart. Aga hea, siis ma ei pea oma muretsema. Nii, mõtleme, kuidas see mälukaart see tagasi läheb. Nii, siin on see. Siin on AV väljund meil. Ja muidugi Canoni zoom lens, mis on ikka korralik, mitte nagu see, millega ma praegu siin filmin, nii et jah, ja muidugi on tore, et on strap ka kaasas. Nüüd ma pean selle läinud veel koti muretsema, aga
See ei ole väga keeruline. Nii et viskame ka akud sisse. Nii ja vaatame, kuda moodi need lähevad. Nii, see läheb siis nii. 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 Ja nii. Paistab toimivat. Nii et, jah, pole väga viga. Nii et, see ongi siis minu uus kaamera, millega ma hakkan nüüd alates oma videosid ja asju tegema. Nii et, täna vaatamast seda väikest unboxingut, mis ei olnud küll teab, mis huvitav. Aga jah, ja üks asi veel, sellel on 50, tähendab, tal on... jah, ma unustasin nuppudest rääkida, mis siin peal on. Meil on zoom, meil on muidugi päästik, siis on meil kõik valikud, video, scan, kõik sport ja kõik need automaatne. Meil on power on, power off, meil on viewfinderi korrigeerimise jaoks on siin pisike nuppukene. Siis on video salvestamise jaoks, sest sellega saab otse videot salvestada. Nii, image stabilizer, ultrasonic. Nii, ja siin on välgu mode. Nii et, ja selle video kvaliteet on 640x480. Ei ole küll HD, aga 12-kordne zoom on päris hea. Ja video... sageduseks, see kaasi oli vist õige, on 30 kaadrit sekundis, nii et pole väga paha. Ja 320p juures võtab see 60 kaadrit sekundis, nii et saab natuke slow motionis, mitte just teab, mis hea kvaliteediga, aga enam-vähem normaalse kvaliteediga, nii et täna vaatama seda unboxingut uuesti ja kohtume juba järgmisel korral, tõenäoliselt sügisel, sest enne ma ühtegi videot tõenäoliselt ei tee, nii et kohtumiseni siis sügisel!